Suðuroy annertoqaaq angisoorujussuulluni naakkitsaatsorsuullunilu. Qeqertaq inunnut uumasunullu innimisuffeqanngilaq angutilluunniit inuusuttup pilersaarutaanut. Ingeniøriullunilu ilisimatusartuusussaagaluarpoq ilimananngilarli Suðuroyp akuerinissaa. Adrian Smithimi inuunermini unammisassaminik aallartitsisimavoq. Illunnguaq qimataq allorniusap sanimukaartup 70 graadianiittoq. Suðuroyp avannamut nuuani Finnmarkimiittumi Hammerfest Kommunimi ippoq illutuannguaq naasorissaasup illua Gamvik Nordre. Suulluunniit aalajangersimanngitsut qangarsuarli tigutaareerput. Qaasuitsup killeqarfiata avannaatungaaniippugut, silarsuarmi naasorissaasut avannerlerpaat ilaanni. Ukiumi ullaajuvoq anorersuarlunilu nalunaaqutarlu tallimanut qiteqqutilerpoq. Adrian Smithi Belgiami angerlarsimagaluaruni sinissagaluarpoq, maannali suliartussaaq. Akafjordimi aputaajaanialerpugut. Aalisartorpaaluit ullut tamaasa aalisariartarput, arfernut missaani aallartarput. Taamaasinerani aqquserngit aaqqeriissapput, sermeqaratillu aputeqassanngillat. Her starter arbeidsdagene tidlig og slutter seint. Ullut tamarmik unamminartuupput, maani inuullunilu najugaqarniaraanni. Uterluni nuunniaraanni soorunami pilitsisiinnartoqarsinnaavoq, ikinngutit ilaquttallu najulerlugit. Illoqarfimmi inuuneq imaaliallaannaq utertinneqarsinnaavoq. Aqqusineq suli aputaajarneqanngilaq. Taamaattumik Akafjordimut aqqut 6 kilometeriusoq ukiumi taamaatsiinnarneqartarpoq apigaangat. Piaartumillu apisalersarpoq. Aput unnuaq nakkartoq anorip tingereerpaa, taamaattorli siorarterisoqassaaq, sioqqallu maanngaanneersuupput. Iluatsitsillunga maani atorfeqarpunga, ataqatigiilluarpoq. Veldig fin kombinasjon. Tallimanut makeriarlutik qamuteralannik qaqqakkoorlutik sila qanoq ikkaluaraangalluunniit aputaajaajartortarputit siorarteriartortarlutillu tamaanga. Taamaaseriarlutit angerlamut suliartorlutit. Taamaattuaannarsinnaavit? Taamaattuaannarsinnaagaluarpunga, kisianni pitsaanerpaajunngilaq. Ilaqutaqaraanni ajussaaq. Inuusukkaannili pisinnaasaq tamaat atortariaqarpoq. Naasorissaasoqarfiup iluarsartuunnissaanut iluaqutaavoq, tassa siunertaa. Aningaasanik isertitsilluarneq taannaavoq. Nutaamik uumasuusivimmik sanasinnaanngornikuugatta. Suliassallu allat aaqqinneqarnissaannut iluaqutaavoq. Taamaanngippat ajornassagaluarpoq. Maanna isertitat atorfissaqartippagut, taamaammat suleruluttariaqarpugut. Ukiut tallimat qaangiuppata sunarujuk angusimassavarput. Da har vi kommet langt allerede. Qulingiluanut aputaajaasoq angerlareersimassaaq. Tamassalu naasorissaasutut sulineq aallartippoq. Ila suleqaaq, ilaannikkut eqqarsartarpunga eqqissilaarallaat. Taamaattorli uanga taamatut ukioqarallarama sapaatit akunneranut ullut arfineq-marluk sulisarpunga. Suliaq nuannarigaanni sulinertut misinnartanngilaq. Ukiut qulit matuma siorna Bruno nulialu Annemie Gamvik internettikkut nassaarivaat. Taamanernilli illu nutarsarneqalerpoq. Uumasuusivissuarlu nutaaq sananeqarluni. Adrianip naasorissaasoqarfik ingerlappaa. Sanasoq Bruno ikiortilu Jorni peqatigalugu uumasuusivitoqaq iluarsaappaat savanut amerlanerusunut inissaqartitsiumallutik. Ukiut ilungersunartuupput, oqittuinnaasanngilaq. Ukioq siulleq imeqaratalu kiassaateqanngilagut. Tassalu nuannersortaasa illuatungaa. Taamaattormi nammineq pigisatsinnik peqalerpugut pitsaalluinnartumik inissisimasumik. Tupinnaqaaq inissisimaffik taamaattoq tuniniagaammat. Tupinnaqaaq naammattumik ivigaqarmat taama pikkunartigisumik silarluttartumi. Ivigaqarfiuteqarpugut savanut 190-inut naammattunik. 300 anguniarpagut ivigassaqartinnagilli suli. Adrian ivigaqarfiit ilaartorniarlugit pilersaaruteqarpoq. Naasorissaanermut allattoqarfimmi oqarput: Qanoq, ivigaqarfiit taavani? Angerpoq. Ilami immikkuullarissuusariaqarpoq maani najugaqarniaraanni. Iluaqutaasarpoq. Ivikkat uku naatsiivimmit nutaameersuupput. Ujararpassuit piiarpagut. Taamaakkaluartoq ivikkani imusarsuarni suli peqartarpoq. Ivikkanut imusarsualiummut aserorsaataasarput. Aajuna. Her var det. Sånn. Savaasivittaaq maani nunami nalinginnaasumik qaamaneruvoq. Maani sulisussaassaagut ukiuni 40-ni 50-ini. Taavalu uumasuusivimmi igalaalersuineq ajornanngitsuararsuuvoq. Adrianip pilersaarutigaa inuunini tamaat Gamvikimi inuussalluni. Antwerpenimi uumasulerinermut ilinniartumut taamatut toqqaaneq nalinginnaasuunngilaq. Belgiami bioingeniøritut atuarpunga nunamik imermillu aqutsisuunermut. Suli ingerlappara, maanna PhD ingerlappara. Tuttut maani Finnmarkimi naasunut sunniutaat pillugit. Effekten av reinbeite på vegetasjon her i Finnmark. Taamaammat suli ilisimatusarnernut tunngasunik suliaqarpunga. Inuit amerlanngillat taamarsuaq naasorissaasunngorniarlutik ilinniagaqartut. Ilinniakkakka kussiniliornerit nunamullu tunngasut maani atorsinnaavakka. Ilinniakkat piviusumik atorlugit nuannerneruvoq allat kisitsissutiinnarneranniit. Ilinnut tulluutissagaluarpoq ilisimatusarfimmi sulisuuguit. Imaluunniit avatangiisit pillugit aqutsisoqarfimmi. Maannakkulli manna nassaarinikuuara taamaammallu tamaanga killeqarpoq. Allaffimmi issiarusaaginnarsinnaanngilanga. Saniatigooralugu ajunngikkaluarpoq. Tamakkiisumik suliffittuunngitsoq nukissaqarfigisinnaanngilara. Nerukkaaneq ajornarpasinngikkaluaqaaq, ivikkalli nammineq killornikuuagut nammineq naateriarlugit. Naasorissaasutut sulineq tamatigoortuuvoq. Traktorinik ingerlatsiinnarnerunngilaq. Tulluusimaarutigeqaara maani najugaqarmat. Avatangiisillu nuannarimmagit. Adrianip oqaatigivaa maani ukiuni 50-ini najugaqarniarluni. Tusarluarnaqaaq. Arnaatitaartariaqanngila imaluunniit nuliaq. Eqqarsaatigisarpara, oqaatiginngisaannarparali inuup nammineq tamanna pigimmagu. Pingaarnersaavoq nuannarnissaa. Adriani qatanngutinilu Ward peqatigalugu naasorissaasoqarfik ingerlattussaagaluaramikku Wardili arnaatitaarami nuullunilu Adrian kisimiitilerlugu anaanani ataatanilu savallu. Neriuppunga arnamik nassaarumaartoq maaniinnissaminut uatsitulli nuannarinnittumik. Tamaani arlaanniissaaq Belgiami, Norgemi, Sverigemi takkutissaqqaarpoq. Wardimi maani arnaatini naapippaa, maanna Irlandimi najugaqarpoq. Nuna manna immikkoorluinnartuuvoq, inunnut kajungernartoq. Takkutissaqqaarpoq. Uumasuusivimmi isersimaannarnissaat pissusissamisuunngilaq. Sila atorsaagaangat anninniartarpakka. Paarnaqutit qorsuujuaannartut nerissavaat. Helårsgrønne lyng. Og, ja. Qaarsunut majuartarput, qaamanermiillutik aalanerusarlutillu. Taamaasillutik peqqinnerusarput. Gamvikimi Adrian savallu inissartik nassaarilluarsimavaat. Silap naakkittaassinnaasup siornatigut inuit qimaatittarsimavai. Adrianilu ernummatigaa taamaasisoqaqqinnissaa. Mannami piffiuvoq allanik asseqanngitsoq. Qatanngutigami aamma maaniiginnarnissamik eqqarsaateqarnikuugaluarpoq. Ukiualuilli qaangiummata arnaatitaarpoq. Ilami manna sakkortuallaaluarsimavoq. Tamannalu soorunami pissusissamisoorpoq. Maani najugaqarneq kikkunnut tamanuunngilaq. Uanga allamut nuunnissara takorloorsinnaanngilara. Ulloq suliffiusoq takisooq naavoq. Gamvik eqqissivoq. Tamanulli tamanna atuutinngilaq. Immaqa suli allat kisimiillutik Issittup unnuaaniipput. Ilaqutariit ataatsikkut toqusimasinnaanngillat. At de dør alle plutselig. Nunami ivigartorfiup naalernerani takuakka. Ujaasinissamut pissutsit pitsaalluinnarput. Arlaanniissapput nalunngikkaannili sila qanoq issinnaanersoq. Nuannarinngilara. Angerlaassinnaanissaat neriuutigaara. Suli naamik, ingerlaqqittariaqarpugut. Qamuteralannik ingerlalluni pisuinnarnermiit nuna annertunerujussuaq ujarlerfiusinnaavoq. Inuilli savat qamuteralaallu mikisuararsuupput Sørøyallu angeqaluni. Ajoraluartumik soqanngilaq qinerfigikkaluartoq. Takunngilakka tunniutiinnanngilangali. Tunniutiinnartaraanni nunami imaattumik sivisunerusumik attassisoqarsinnaanngilaq. Jeg husker de første år. Ukioq siulleq maaniikkatta ingasappoq. Ja, da var det litt mye av alt. Aak kiagut qulliillu taamaaginnavillunilu. Blod, svett og tårer. Det var det hele tida. Ilaannikkut ajunngeriarluni taava traktori ajortikkuni qamuteralaallu ajortikkunik uangalu tamakkununnga sianigisaqarnanga. Taava eqqarsarnarsisarpoq tamakku tamaasa ilikkarsinnaassanerlugit. Piffissap ingerlanerani ilikkagaqarpugut iluarsaassisinnaavunga. Taamaammat ajorpallaanngilaq. Så blir det ikke så vanskelig likevel. Bruno Belgiamut uteqattaarpoq suliffeqarfimmik ingerlatsigami. Belgiami angerlarsimaffigiunnaarsimavaa. Maanna angerlarsimaffiga qimalerpara. Inunngorfinnut Belgiamukalerpunga. Qamuunali malugisinnaavara. Maanngaanniit aallaraangama, Bruxellesimiit aallaraangama angerlamut aallartarpunga. Angerlarsimaffik tassaavoq manna, angerlarsimaffillu qimallugu misigisaq nuanninngilaq. Assaa. Malugaara. Nuannarinngilara naatsorsuutigaarali suna tamarmi ajornavianngitsoq. Taamaattorli misigisaq nuanninngilaq. Hammerfest alloriarneq siulliinnaavoq Antwerpenip tungaanut. Taamaakkaluartoq suna tamarmi allanngoreerpoq. Inuppassuaqalereerpoq biilerpassuillu allarluinnaavoq. Upernaarli takkutilersoq malunnarsivoq. Aqqut Gamvikimut aappoq, qorsooqqissiartorporlu. Suut tamarmik nutaanngortutut ipput. Ujarak. Adriani anaananilu savat piaraanik 300 tungaanut tigusereerput. Piffik taamaasigaagami nuanneq, qanimut suleqatigiittarpugut. Sapaatip akunnialuit qaangiukkaangata qasusarpugut, taamaammat qaangiukkaangat iluartaqaaq. Kisianni sulerujussuariarluni nuannertarpoq takusinnaallugu savat tamarmik uumasut. Suli piaqqisussat amerlaqaat. Una piaqqilerpoq. Gamvikimiilluni uumasut nakorsaanik ikiortissaqanngilaq, nammineertariaqarput. Uumasut nakorsaanik pissarsisinnaassanngilagut pisariaqaraangat. Begynner å bli sliten nå. Aap, kisianni pilluarnartumik qasuvunga. Lykkelig sliten. Qasuneq nuannersoq. Sliten. Taamaaligaangat seqineq tarrinneq ajorpoq, savaatillillu innassanatik. Maanna nalunaaqutaq pingasunngorpoq, uumasuusivimmilu suna tamarmi eqqissivoq. Nuanneqaaq uumasut maani ilagerujuuginnarlugit. Eqqarsartuartarpunga tassa suliffik taamaassaaq. Unnuaannarsuaq maani issiarusaarpunga silarsuarmi inuuneq ingerlaannartoq. Taamatut eqqarsakkajuppunga maani issiagaangama. Ph.d.-nngorniarnerit qanoq ingerlava? Maannakkut ingerlavallaanngilaq piffissaasuanarami. Sapaatip akunneri pingasut kingulliit e-mailinik atuanngingajappunga. Piffissap nassaarinissaa ajornakusoortarpoq naasorissaasuugaanni. Susoqartuaannarpoq. Una ippassaq toqoqqajaavoq. Anillaakkakku eqqarsarpunga aasiit Savaaraq toqungasoq, kisianni imaaleriasaarpoq, taava qaniatigut supoorlugu uummarsarpara. Taava sakiaatigut naqittalaarpara. Taavalu anersaarpoq pitsanngoriartuinnarlunilu. 10 minutsit qaangiummata nikorfarujoorpoq. Siullerpaamik taamatut Savaaqqamik annaassivugut. Å redde et liv, et lammeliv, som på den der måte. Savat Savaaqqallu amerlanngitsut ivigaateqarfimmiinnikut ulluni marlunni maanna ivigartorfissaannukaatilerput. Her på beite. Fyra, kom hit. Fyra. Fyra, ligg den. Ligg den. Qeqertami sumi tamaaniilissapput ukiaru angerlaatilernissaasa tungaannut. Aasariartornera qanoq ilinnut sunniuttarpa? Nuanneqaaq biilersinnaalerlungalu eqqissisimaarnerulaarsinnaavunga. Ullaaralaakkut makillunga aputaajaasussaanngilanga. Aasarmi pinerullugu maaniittarpugut naasorissaalluta. Naasorissaasut aasaq pisariaqartippaat takinerulaarsinnaagaluarpoq. Ukioq pisariaqartipparput aasap nuannissusaa takusarniassagatsigu. Allatigut aamma siuariartortoqalaarpoq. Internetsimut atugassat iikkamiittussaavoq. Put it on the wall. Tassalu. Uuliasiortut qillerivia nutaaq takkussimavoq Goliat. Taakku sukkasuumik internetteqaramik aallakaatitsissut qaqqamut ikunga inissinnikuuaat. Maanna 500-riaammik sukkanerusumik internetteqalerpugut, qangarsuartuut inuujunnaarpugut. Silarsuarmut attaveqarusuppugut nutaarsiassat assigisaallu takullugit. Imminut akerliugaluarpoq Antwerpenimiit maanga nuuppugut. Maanilu nuna eqqissisimanerlu nuannaaqalugu. Ilutigalugu pingaartipparput silarsuarmut attaveqarnissaq. Immikkoorpallaannginniassagatta silarsuarniit marlunniit pitsaanersiorlugit. Sukkaqaaq. Ilaa. Arriitsuararsuarmik internetteqaraluaratta. Maanna soorluuna internetti nalinginnaasoq tullia. Neste portion. Ullumikkummi teknikkikkut ineriartortoqarpoq. Ajornannginnerulerpoq. Immuiaat Quporteq internettilu ullormi ataatsimi ulloq pingaartorsiornarpa? Iluamiunngitsoq. Puiaasamiit milutsitserujoorluni internettilu arriitsoq nuannaraakka. Anaanaga milutsitsikatakkami ataatagalu sukkanermik internetteqarusulluni. Suliassalli ilaat suli qangatut suliassaapput. Sukkulluunniit taamaasiortarput. Sava piaqqilerpoq. Ataasiinnarmik ilumioqarmat Adrianip uukapaatinniarpaa marlulisuusaartillugu. Piaravissianngortinniarparput. Tassa taanna annaatarput qanianut supoorluta. På munn. Så. Iluassaqaaq pilutsitassat ataatsimik ikilisinnaagaanni. Sulilaaq. Oqaatigisarpaat asallugu tipitoqaata piiarnissaa pingaaruteqartoq. Tipitoqaa. Ukioq manna siullerpaamik arlalissuarnik piaravissianngortitsinerput iluatsippoq. Siornatigut pikkoriffiginngilarput. Ikiulaarpara. Neriuppunga uumasoq. Aap. Piaqqineq sakkortooq. Brutal fødsel for den, for med en gang. Sånn. Aluttulerpaa. Så det er en. Uppernarpasingaatsiarpoq. Savap arnavissap tikka allaasoq naamaguniuk piaraq nassummittalissavaa. Da begynner hun å stange den her alvorlig til. Så, ja. Taamaammat iluarusuppunga. Savap arnavissap savaaraq paaqqutarilerpaa Adrianilu ajugaasutut misigisimavoq suliami suliarissallugu naatsorsuutiginngisaannarsimasamini. Ingeniørinngorniartut. Og så Taakkuupput tupigusunnerpaajusartut sooq taamaattunik suliaqarnersunga. Taakku suliffeqarfinni qaffassaleruttorput. Siunnersuisumiit siunnersuisuunermut assigisaannullu. Piffissap ingerlanerani soqutigiunnaartarpaannga. Oqarlutillu: Aa, ukiut tallimat savaatilittut sulisimavutit. Taakkutulli ajornaatsumik suliffittaarnissara ilimananngilaq. Isumakuluutigaajuk? Naamik. Takugaangakkumi qanoq sulisartut tassaanngilaq suliarerusutara. Å være, egentlig. Ilisimatusarfimmi atuaqatimma akornanni sulinersaavunga. Sumullu iluaqutaava, maanna quiagiinnarsinnaavara. Nå må jeg bare flire av det. Adrianitulli naasorissaasoqarfik Gamvik aamma oqaluttuassartaqarpoq. Inuit allat tamaaniissimapput piffinnullu allanut ingerlaqqittarsimallutik. Uanga illoqarfimmiunngornikuuvunga. Inissiarsuaq ineqarfiga ersilerpoq. Gamvik qamuuna pigiuassavara angerlarsimaffigaara. Naasorissaasoqarfik ukiuni tallimani ingerlannikuuara kinguaariit sisamassarivaannga. 1884-imi aataqqiima pisiarivaa. Oldefar kjøpte det. Kirsten avikkami Gamvik pigiunnaarpaa naasorissaasoqarfillu ingerlanneq sapileramiuk 2005-imi ilaqutariit Smitsikkunnut tunivaa. Ullumikkut uterfigilerpaa. Ja, men det skal vi bare kjøre, tror jeg. Da kjører vi. Takoqqinnissaa assut qilanaarivara. Ukiut arfineq-pingasut imaluunniit qulingiluat qaangiupput. Aqqutaanili piffimmi pingaarutilimmi unillatsiarput. Tamaanga Kirstinip ataataa uninnikuuvoq ukiumi ukiut 11-t matuma siorna. Maanga pigami inuunera naavoq, uppillunilu toquvoq. 83-inik ukioqarluni toquvoq. Tamannalu kisiat najugaqarfigerusunnikuuaa. Paasisinnaalluarpara. Silanngajaarnerunngilaq imaluunniit maani najugaqaraanni paasinarpoq. Ajoqaaq illit ataatagalu naapinnginnassi, paaseqatigiilluassagaluarpusi. Sorpassuarnik ilinniartissimasinnaagaluarpaanga, ukiorpassuarnimi maani najugaqarnikuuvoq. Unissaanga. Naamik, ingerlaqqilaariarluta. Maanga uniinnarit. Ajunngilluinnarpoq, misigisimavunga ima nuanneq takullugu aserfallagani paarilluarneqartoq. Nunataa illutaalu. Både jorden og huset. Det er veldig godt. Nipaalluinnarsimavoq, aasat tamaasa taamaattunik ulloqartarpoq. Det er en sånn dag i dag. Ja, det er en sånn dag, ja. Ja. Ja, det er. Unaana aatat, aataqqii. Taakkuuppat maani najugaqaqqaartut? Aap, taamani naasorissaasoqanngilaq, Robertsonimik atilik aalisakkanik pisisarpoq. Uku assit 1972-ernisaapput. Allaanngilaq ukiut marluinnaat qaangiussimasut. Akkurat samme. Ajunngilluinnarpoq paasillugu inuit siornatigut aamma taamaasiortarsimasut. Unammilligassat taakku, piffik taanna, inuilli allat. Aap, taamaappoq, nuanneqaaq assit taamaattut takullugit. Veldig fint å se sånne bilder. Og her er Aajuna uumasuusivik nutaaq. Tupigusoqaanga. Uumasuusivik nutaaq torrassuuvoq. Adrian oqaluttuaraangat suniarnerluni allaanngilaq ataataga tusaallugu. Bernd Bergip naasorissaasoqarfik sanaqqippaa, tyskit ikuallareermassuk. Qissiat atorlugit taamaasiorpoq. Akeqanngitsumik pisinnaagaanni atorluartariaqarput. Takuneqarsinnaavoq maani suna sanasimagipput, qissiaannangajaapput. Sissami katersortarpai illu sullivissanut illumullu naammalernissaannut. Orpippassuit sissamiittut suli atorluarput. Ilaatigut taamatorpiaanngitsorli. Illut tamaasa uumasuusivik illutaalu qissiat atorlugit sanavai. Sanaartornissamummi atugassat nunavimmiit pissarsiariuminaaqaat. Taakku atunngikkaanni allanik sussaqanngilaq. Ullumikkut qissiat ikummatissatut taamaallaat atorneqartarput. Isumaqarpugut pissarititaasut tamakkua atorluartariaqartut. Ikummatissanik pisiinnarsinnaagaluarpugut, kisianniuna isumaa pingaaruteqartoq. Naasorissaasoqarfimmi pingasunik ineeraateqarput, taakkulu turistinut atortarpaat. Taamaattorli savat tassaapput Gamvikimi pingaaruteqarnerpaat. Adrianip savat amerlissagunigit 200-niit 300-nut ivikkanik naatitsiviit annertunerusut pisariaqartippai. Naasorissaasoqarfiit kujasinnerusumiittut atorneqaratik aserfallaannartut. Adriani nunagissaavoq allorniusat sanimukartut 70 graadiani. Ivikkat naasorissaasoqarfikuniit pisinnaanngilagut, maaniittut atortussaavagut. Ja, da må vi lage det sjøl. Nammineq isumagisariaqassavagut. Kakkaniakujunngikkaluarlunga oqaluttuarisaanermut ilanngutassiisutut misigivunga. Ilaqutariit allat ukiut 100 qaangiuppata manna pisiarissagunikku, manna nuna naatitsivigaat angut eqqumiissaluttoq. Taanna Adrian. Nuanneqaaq imminullu aamma tatigivallaartariaqanngilaq. Ingerlalluarpallaanngilaq. Allunaasaruna ikkugussimasoq. Assallatsereeraanni ujaqqanik katersisoqassaaq. Issunik sequtserineq, naggorissaaneq, kalkilersuineq, manissaaneq kiisalu naasussanik siammarterineq. Taamaasiornerminilu naasorissaasoq ph.d.-liani suliarivaa qangali piareertussaagaluartoq. Ajornaatsuunngilaq manna pimoorullugu ingerlanniarlugu saniatigullu atuagarsorluni. Ilumuussaguit ph.d. naammassissangaviuk arlaanni? Doktorgraden, tror du? Immaqa, immaqaluunniit naamik, sapinngisamik atorluaarusuppunga. Tassa taamaappoq. Ukioq manna piareernavianngilaq. Immaqa piareerinngisaannassaaq. I alle retninger, men det blir aldri ferdig på én plass, tror jeg. Ukiut arfinillit qaangiupput Adrian Smithsi Garvikkumut nuummat ph.d.-mik akiliutsilluni ilinniagaqartoq assassullaqqippallaanngitsorlu. Traktorinut, qamuteralannut, maskiinanut uumasunullu tunngasut sianiinngilai. Mannalu avannaarsua mersernartumik sialik nalulluinnarpaa. Ukiut arfinillit ingerlanerani taakku ilikkarsimavai qanorli ukiut 10 imaluunniit ukiut 20 qaangiuppata. Garvikki naammassanerluni inummut Adrianitut piginnaasalimmut unammilligassanillu pisariaqartitsisumut. Aap, allatut takorloorsinnaanngilara. Pinngortitarsuaq piumasaqaateqaqaaq tunniussassaqarluarlunili. Ukiut tamarmik assigiinneq ajorput. Imaassaaq. Nalunngilara unammillernassasoq. At det blir en utfordring, tror jeg. Garvikkimukarnernut suna pissutaava, sunalu pissutaava maaniiginnarnernut? Apeqqut pitsak kusanartorsuarnik pinngortitaqarpoq. Taamaattorli Norgemi suna tamarmi taamaappoq. Silap pissusaa peqqutaanngilluinnarpoq. Immaqa savat maani uumalluataaqimmata nunallu pissarititannguisa atorluarsinnaaneri silarsuarmi pitsaanerpaanik inerititaqarsinnaaneq. Kan produsere noe så fint, så i verdensklasse, egentlig. Aqutsisuulluni piaqqiorfiullu nalaani ikiuussinnaalluni. Ukiukkullu nerukkaasinnaalluni suleriaaseq taanna. Tunngaviusorujussuuvoq. Det er nesten ganske, det er veldig primært, egentlig. Inuit ukiut tusindit matuma siorna taamatut inuupput. Tamannaana nuannarigiga.